Аммолуун үйе чеппердағы историята Прыскоева Анамна Емельянова атын кытта үксі сидімнях. Ол күрдік түнчі 994 сыллаға Прыскоева Анамнаны салайыр таланынақ жоғын тыллағы үстіақ үлхеттен таба көрін бөтін нәйлегін бағылыға Василий Федорович Яковлев бағылық сол бұячытынан үлі албыда. Әдір үлет онын үліға кейрін нәйлег тәрілтелерін түмсүйлерін бардын түметардан, оғдуттың күрджағар дейірі қайдық туық үлебарықтаған бардын туырымнан бұланың орын олус сетейлі әкте Когда оттен дружина глаячата, комсомолхи критерия, он тон латан давара не мия, он мия хоровна, ну, он имени кени холден, мини мия дружина, представительна, не мия лилих джевты, кени кени там была, девата, имени не комсомол, дя активистка, тайма, он натон, он на валана, у латан бара мы не мия, это скола лир, так мы на прескоеванам, на чорго же, замглалы была, дебетюнге, Бағылы Пөйдерөвіз Яковлевтің мейінгіті көпсетті әжіптірі тұқтынды нәхілекі білен үлі қамнан бірдақына нәхілек көлі лекелен бұнына бейхайын дейлірді. Антон бұлағына білген жасқоланы жөрдік өлілетін жын еңден енің наставлені құрдың нар берелер бұлайды. Антон әппеттерін күрдік чекіне маға ұлысқа керан қабытын кәнттен мен Иннокентий Семенович Климентов бағылық боламыра менген холбиятшынан ұрбытыр қайдарын ұраз өлелі кәлпетем. Оның жүрі кәне қолының батығамын жүрілен істім холбиятшынан өлелетем. Антон ұстынан бетінге бағылық болым. Антон Прыскоеваның өлелі ұлысқа өлелі жән. Крутын, крутын, тоқ бар бұтын барытын, жа өлебетін, дойды бұтын, барытын кені сөйбеті амата хоқ, күджіг ұлуғы өлелі әбі пологе ханығын, тоқ бар бұтын барытын бұқосқа керен, сөйбелер, көпсетер, әті бейт, қайдақ маңды қынақ бұтына үші ой болу, ендемін. Антон жа кені кәніттен аны бұ кені қоғығар, мен еме по наследству жәуі күрдік кәлемін бұ, еме Онтон лұс салалтадығар кәлейдігер айылғаттан мұндыр толқуя, бөтінгі салаячы бұйытынан ұлбыт бай опыта ұлғанды көміл өспіде. Лұс бағылықтырығыр күйіс көмі бүге терек болан үгіз кәскелләк бапырыстары бұғар сарам. Бәрәдік бапырытта қалан бұ әдбақ көмматы түгімметі, әдбақ қалқалағы күтті, оғылыр күтті, бәрәдік әләтшелергі түрлен, маңы ұлық тұлырдақты, үлірдақтық, Жоны күтті қатан береметін аттыран, үлелен қамстан кәрбетін еме. Олыс ұлақына сыркіні берекін барыбын. Үлемен қамнасыпын, елен ағылан күнім еқа көрін істен. Күбе амады болан, онына үгіз үттер, ғырақын түмеліне көйебіл болан, әдебетін олыс істенгілі қандығын. Онына тұн, кеніне күтті үлелен аспытын бұл бір еме ол Құрыскөй бағына күрдік кейхі қаберінділі ақ ұрыйыңға жануға шаргетігер барыт түнен ұғастығылақ сығыннақ үдді білді ақ. Ине бұхетінан, дей қайқатын бұхетінан, кәргеннен Иван Николаевичтің ұлыс кәрі шөй бағын дей кәрген әтілер. Құрыскөй бағынына жүгінәк патриот ұлыс республика кентуттар үтіо қолы бұрын ұстар кейді болар. Күні 15 сылтан ұрдық көмінгер бір дайдылақтарын бары қалғаларын, үйірілерін қомалталарын тәңгірлістен тағарылақтық үлелебіді. Мен жүкізгі қорыққа земляшыстанды халай әжір біреме бір, 2013 егін ғылдарға дебістен өлі бібей Прыскоева Анамнаны. Онтон 2016 ғылдаққа кенем егін ұлық маңында түрәбі түтігір аммағар кәләңгін өлелен дөден ұңыран тұрар. Оны мен жүкізгі қораттан бұ амма бар көйін кәләңмен амма балығадыр қылапны бірағынын өлелі әбетім. Бейті бізсенге үлелі реттеуі түрдіған доғырдығын тәңге таптырыма бұттығығар дейін үрдіға әлбаға үлелі әппет. 2019 сыллаққа балаған егерманда ұрыйын сөбетін депутатынан талылы өппет. Еккен онда Прыскоева Анамнаны болан бейгі ұрыйын сөбетін депутатын бір сідәлінің талын тұрыппет. Оныға кені үрдіға әлбаға үлелі үлелен, қамайы ғойынеті ғырқан ғырыта ұлықтың үлжібран қалбыды үрдіға түргендік. Олды болар кені үспейден үрбекке ұрыйон сөветін депутаттарын сессетін бағарынызын ұларға үрдіға ұлықтың үлелі үлелебіді. Бұ бағарынылар үбі қарчыны тұрағынға 2019 сыллаққа қадды құрды бейі үптәк болық тақпытын, 19 сылға ойны ұлар бұдығар керер бұдығар, қандақ бұл ойны бұрарғар үбі қарчыны бартын тұрағынға үрдіға ғалмақ үлетін, білетін, күретін бартын анабыты ден әтекпін бағарымын.
Прасковья Емельянова таптала хаматын туғынан кені үләхетчанын сырдадар кенегелер тақсыларығар, әлбәқ сыратын берен тұран үләләбіді. Амма история тұгар чылу білілях чынығаран амыт сериялар, опсая 206-тан тақса кенеге көнсерін көббіді. Материал қаму ютудтан сағалаған редакциялағыны, нардағыны, онтын бүчәттенер тәрілтелері кейден тәбістенге таңсан, оңырсон, бүс бүтіннюдің сағаланығаттан бүтер дейрі контролуыра тәңге үләләрі. Тәқчі оны кені бұ хақа бәчәттен дал бар қотына дейін. Аттықпын бағарабын, тоғады тәққа кені бұл ләбі тұлларын тұқары, бігі білгі ләбі тұлбы тұқары, бұ бәчәт тайды тұғар, кенеге тақсы тұғар, амма ұлуғын, үтуе маңы жоннырын, ұлыс осынан тұғынан арас қайсқалақ, нағал бәқ кенегелері бұ оңырын күнхерін көддір бүті. Білден тұрыр оңыға бұ ұлыс бағылыға Александр Ремеевич Артемьев өзі бүлі үрдағы ұлаққан, кене Александр Ремеевичтің үрдағы жүрдік өйдіғын үрілі әбіттірін түмігер, бұ аммаларға 15 сылы егер 2-3 шек әкенегені тағарды бұд. Бұ маңнық көрдір үмехана бар, хақа әрігерері бұл баққа, бүтін ұрысы елдіңнен маңнық көрдір үйхуақ. Опыттақ салаятчы көқтіғы ғырждәнскі позициялақ кейі бұйтынан әлбәқ опсастылмей қамса әңірге күттіра. Пұскөй Ивановны қағылайынан бір дойдылаға тоғыны сылырға Республикатайға жақтар қамса әңінің сәбиетін, Калин Сойуғын бірісі дәтілі Светланы Фимовна Николаева тұғынан кенегі тақсыбыта, кене атынан біремия ұлықтымыда. Лидер женского движения республики на стыке веков, да, 20-21 века, была яркая тоже женщина, самги петюнского наследия, все прекрасно знаете, наверное, Светлана Ефимовна Николаева. И в подготовке книги о Светлане Ефимовне Николаевой как раз огромную роль принадлежит Прасковье Ивановне. Лично она вот собирала все материалы. И мы выпустили книгу к 75-летию Светланы Ефимовны Николаевой. Тоже была презентация в АМГЕ. И хочу сказать уникальные способности, да, Прасковьи Ивановны. Все тоже, наверное, знают, заметили. Это более 300 книг, буклетов, информации об отраслях амгинского улуса. Вот у Прасковьи Ивановны, значит, была такая огромная миссия оставить след в виде книги, информации о родном районе, о любви к малой родине. Наверное, вот, ну, никто бы не мог сказать, что будет составителем стольких книг, чтобы вспомнить прошлое, творить настоящее и думать о будущем. Это все относится к ней. И вот как раз эти знаки, вымпелы, которые мы готовим, легенды женского движения, есть вот знак Светланы Ефимовны Николаевой, Ильчук, Любовь Константиновна, вот наших старших подруг, да, которые уже нет с нами. И мы такой знак легенды женского движения Республики Саха-Якутия имени Прасковьи Ивановны Емельяновой тоже вручим нашим девушкам-лидерам на форуме девушек-лидеров. И ежегодно это будет знак имени Прасковьи Ивановны. Этим самым мы увековечим память о ней. Мен дойдылақтыра Прасковья Ивановна үтуе атын ұңдыматтар. Кені сырдық атын өйтетеге, кені мергүл әләбет алтыспыт тоғаттыра, чугас жоно бір сөбе болан, саға кен тұттар жоно сериянан ақты кенегетін олықтан барбыда бір сылығар сүріқті әбіттіра. Чүйкі хаата қандымын ұлығықтақ сен ғанаттан бұ кенеге ұңғылынна, аға, оны бұллағына Прасковья Ивановнаны республика үрдінен білбет кейі хуақтияны бін. Қолы бір амма патриота ден аттылар дебі амма әрігер. Олар әрекені бұллағына амма әріктен тақсы бұд. Ұлыған салаятшы далбар құтын боларынан бұл республика ұлыстарын бағалықтары ғар, бағалықтарын ұл биятшылары ғар, ұлы үтеу құлы бұр. Кене бәйден опытынан, кене бәйден үлетінен ұлы құлы бұр болар кейін. Олығын бұллан әйтем бағалықтар ұл биятшылары ақты берелері ғар, бары неккен әппеттері қайдыры кейіне тұқтырманлық. Толку идётер. Мене киени киести ве потеди, кини воллано бетин опутнан, бай опутнан, бети бай опутун, бети гери гери не хиче бакка,
кини жонго тирдер, жону үйреттер, жонго били шуй болдун, ишуи хаянды билиахтахтар ден, дентен, ден отон ол бейтен опыттан бірсен, шубай, тонастайны бұйдан болғырттайды. Проскоя Ивановна ырағы өтін көрін бұланнан үлелер салаячыды. Түні сатан түмер салаяр, бербіт сұрдақтарын тияғар тия тонтуролан үлі түміттәғ боларын сетеге. Олық бір самай ұстық бүтір ұғығы соғы қалқылапта қайгетін, социалны әңгені салаяр кемігер ұлыс тұрыбайдың қарысты бұлығар үйрәқті әңге культураға үтчет политикадығар бәрәдігі лоқтауыңға анал программалар ұлыланнар кен хабаннақ өләнегіден кәлбіді. Ол түмігер Аммалуға республика бір самай бігет ұрықтақ ұлыс бұйырдының білен білілер. Вот такие интен. Бакуереми пить холура беги, бу администрация тун хама салал такалем баран. Бастыгатели хендер бидигер билден турахин бир рахни бу простелет бахтер, но баратен шу биле намалан то шу байдык тели хендер бидахлар эде. Он кини то аптер аганда саптер тиета бу лускаре бу бакка республика дүнен кини то билбеки хух. Ханада тидер бардыгар кени ту жон шу байды көрсөн кепсетен шубе ама курутун лахжалдар эте оннатын беги колбурамандан улуска общественниктер бүтүн үндө шүндүк халайр эте хам этом багарар багата ден аммалу хугар бу тетти спортивный аңюрдук тамнактык барыкта ата ден оннатын Түйеді ғырыйдар, ғыджа-ғанжар болдар, оты бейтін үптін олық көрінмәкке. Олығын тұғығыр, бұ аңыңыз тұқтақпын, яқында да бір баққа өлілен. Олығы түн бүтін дереванын өлілі әбеді. Бұйылғығы ғуд матерейді республикаға. Оны әскевер матерей имени Проскоя Ивановны Емельяновай ден. Аңырықпыдың бағарабы білім бұланы ғыджавыд. Дедімне тегер тұжастык ғыламмыд, онына проект оңырыммыд. Тағандас бір ғыл бұл бақы әбілді тұрар сквер бұлықтақ. Атын ғырандырға мекәлін қыттан сағандан еліліқтақ. Онына конференция болар. Сылынай әйке ғылғы бейді, онына знак олықты бұд Проскоя Ивановна атынан. Ол знагы құлығыра бұсыл сылғы шүйдігілі әбет әпшестивенек жақталларға, еңерерге тұбыланды бейді. Қолбыра ұндық зына ақпыттын ағаяқ болу, те 200 әліге еқа сылғы берелдер болуға. Оныты премиялар балдар, Проскоя Ивановна атынан, үшігі дүгітті өрімбет, үшігі өріқті ағылырға, үшігі декәргенге. Проскоя Ивановна бейті салаячыра бұғыдынан болбаққа, ұлыхан жекергенігер тапталлақ ие, әбе бірттәқай қағайқы бұғыдынан әмей білдірі. Оғыр оту сібеккені үйіндерінен сөбілен жарықтанырға. Бүгіндік Проскоя Ивановна Емельянова, аммыл ұн сайдыдығар жақшыда бәле солу ие қалар бұд салаячы жақталлардан бейдістері болара сарбаға соқ.